Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Ntawm no kuv yuav los qhia vib thim yus pib cov khos xab nas nyob hauv yus tus Facebook yom. Ib yam li nej saib Facebook mas nws yuav muaj khos xab nas tawm tas li hauv nej lub Facebook ntawd yom. Ib yam li cov niag khos xab nas Food Panda pob, los yog cov khos xab nas muag tshuaj pob, khos xab nas xeem khab lwm lwm yam na yom, nws tawm tas li ntawm Facebook es koj tsis xav saib na. Yav tas los mas kuv pom cov phooj ywg ob peb leeg lawv kuj sau rau hauv Facebook hais tias ua li leej twg puas txawj pib cov khos xab nas ntawd es tawm tas li tsis xav saib na yom, xav muab pib na yom, leej twg txawj no kom ho qhia na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav los qhia vib thim pib cov khos xab nas hauv no rau peb sawv daws tau coj mus siv na. Ib yam tias kuv lub los yav tas los nws yeej tawm cov khos xab nas no tas li, ces kuv thiaj li mus khoob tau qhov vib thim pib khos xab nas no. Ces yog li ntawd peb mus saib ua ke tau na. Ces peb los rau lub Facebook yom. Ces thaum peb los rau Facebook no ces peb mus rau peb kab puag saum no na, peb kab no na. Ces peb los rau puag hauv no yom, los rau kas tab qhaj lej khuam pes xuaj tuas hauv no yom. Ces peb ho los rau qhov khuam pes, kas tab qhaj ntawm no yom, peb los rau kas tab qhaj. Ces thaum los no ces peb lwaj mus, lwaj mus, lwaj mus, lwaj mus los txog rau kab no na yom, lawv tias kas kam noj laj xab naj khos xab nas na yom. Ces tej zaum nej cov mas yuav tsis tawm no na. Muaj ib txhia xov tooj mas koj lib los mus nws txog hauv no mas nws tawm, koj lwaj los mus hauv no nws muaj ib kab loj loj li kab no na yom, li kab saum no na, nws sau hais tias khos xab nas no na yom, mas mam li muaj kab me me no yog qhob nyuaj na. Ces yog koj lub tsis zoo li kuv lub no na, koj mus saib qhob loj loj na, lawv sau tias khos xab nas no tas mas mam li muaj qhob me me no yog qhob nyuaj nyob rau hauv. Ces koj mus taus rau qhob me no na yom, koj mus taus rau qhob me no. Ne, ces cov no yog cov khos xab nas na yom, tej ne Food Panda, tej ne vitamin, vitamin xub phaj, tej no na yom, ces nws yog cov khos xab nas yus pom tas li lawm. Ces nyob rau hauv no los tseem tshuav thiab os, nyob rau lawv tias du phim tawm hauv no na yom, ces peb mus taus rau ne, ces nws yuav tawm ntau ntau li no los. Ces koj tsis xav tau los ces ntawm no ces lawv zoo li kab no lawm saud na yom, ces lawv sau tias xoj khos xab nas no na yom. Ces cov no mas yog cov phub loos khos xab nas thij khun hem lab xub xwb, cov ib yam tias yus saib es pom lab xub ntawm yus lub xov tooj na. Ho tseem tshuav ntau ntau na yom, vim lawv cov khos xab nas no mas Facebook no lawv yeej tso cai rau khos xab nas, cov no mas lawv khos xab nas tau nyiaj yom, ces lawv thij khos xab nas li no rau koj saib ces lawv tau nyiaj cov no na. Ces yog li ntawd peb yuav muab nws pib ces yog lawm peb mus nyem rau kab no lawv tias xoj khos xab nas no yom. Ces yog peb tsis nyiam lub twg ces peb muab pib xwb, ib yam zoo cov no kuv tsis xav tau tag nrho na yom, ces kuv muab nws pib tag nrho. Ces cov no lawv tias xoj khos xab nas lawm yom. Nej ntsia tawm qhov no ne yom, ces lawv tias xoj khos xab nas lawm no ces thiaj tias cov no koj tsis pom li os. Koj muab pib tas ces tawm ces tsuas cov tshiab lawm xwb, ho cov qub no ces koj yeej tsis pom li os. Ces hauv no zoo li kab no na yom, ces lawv sau tias xuam nij mis paj nyoj lwm maij yom. Ces yog tias tsis muaj paj nyoj no koj tias maij txhaij yom. Ces koj muab nws piv li no xwb os, piv li no tag ces koj tawm xwb os. Ces koj tawm li no xwb. Ces yog hais tias zoo li cov khos xab nas muag tshuaj ntawd na yom, tej zaum koj ntev ntev lawm koj xav rov qab saib nws dua na yom, saib lawv khos xab nas yam tshuaj dab tsi tshiab na yom, ces koj rov qab mus los nkag rau kab no dua xwb yom, koj nkag li kuv hais los ntawd ces los txog kab no ces koj rov qab taus rau xwb. Ces nws rov qab tawm cov khos xab nas li no, cov tam sim no peb pom no cov tshiab los yom, rov qab tawm cov tshiab los dua los. Ces cov qub es koj tsis xav saib ntawd ces koj rov qab los rau kab saum toj no los rau lawv tias phub loos khos xab nas thij khun xoj no, yog tias koj muab nws xoj khos xab nas lawm, koj rov qab taus rau, ces nws rov qab tawm cov no los rau koj xwb. Cov puas tab peb muab nws pib na yom, ces koj rov qab los taus rau kab no na, taus rau kab no xwb, los nyob lej rau na yom, ces los nyob lej. Rov qab muab nws nyob lej li no, ces thaum koj nyob lej li no tag ces koj los rau kab hauv no lawv hais tias xuam nij mis paj nyoj lwm maij no yom, ces yus tias mis no yom, txhaij no yom. Ces koj taus li no ces nws rov qab pom li qub na, ces koj mus saib ces nws rov qab xu khos xab nas li qub. rau koj. Ces peb